Oye, no era la misma, menos mal. ¿Qué pasa? ¿Te quedas aquí?
Claro, quiero ver que esta no vaya a ser que sea el 9. Yo creo que fue lo que Ahora. Mira.
самое интересное, что здесь еще ездят машины.
cambiar el día.ได้อยู่เล็กๆเกือบแล้ว1 2 3Los españoles. Si os fijáis cuando salen así varios sitios de pueblos y tal. Esa no llevo gafas, no llevo gafas. Donde sí que ha llovido mucho, con mi amiga es donde será que Y bravísimas.
Y la segunda necesidad de comer, todavía no tenemos la
ya empieza a decir, bueno, voy a andar ya. Si mi hija se va al 5, menos. Ya, no después. Hola. Ah, gracias. Con los escaloncillos. Aquí. Ok. Te va a caer la barandilla esta, chico. ¿Se puede? Sí. Agarra la mejor, pues te va a caer. Venga, que no vaya a ser que te caiga. Fila india, venga. En fila. Yo te voy...
Es del Tiger de 32 horas, pero, ¿sabes? Pero Elena, la jefa, la cosa que tú estás hablando. Bueno, vamos, ¿no? ¿Qué tal la mañana? ¿Sabes? Pero mira, vamos hasta esas. Ay, Dios mío. No, de todo. Ah, lo mismo no pillas. Lo del borroso, eso, que es el activo. A mí me dijeron, claro, yo me encontré con 3 meses de la oficina y yo llevaba o de las puertas o de la hay veces que te las pones por la Mire que son las puntas.
Barcelona. Ah, soy turista también. Gracias.